Hei, fa waka kondreman. Mi de dya nanga wan speshaal boskopu. Mi nen na Sandro Alberga. Èn fa yu e si mi sidon dyaso, disi na mi wrokope. Ik ben werkzaam als tandarts. Ma sanede mi e tyari wan speshaal boskopu gi un alamala? Want leki fa un si èn leki fa un sabi, a sani nanga COVID no e go srefsrefi ini a kondre. Un e du muiti, ala sma e meki muiti, un de ini lockdown srefi, ma te nanga now yu e si tak' den cijfers no e saka, den at'oso no man teki en moro, a capaciteit fu unu ini den at'oso moeilijk now. Efu yu e doro drape, yu e si tak' bedi no kan de, presi fu sidon no de, ala den sani dati e teki unu now. Dus wan sani mus kenki, unu srefi mus kenki wan sani. Èn dati meki mi de dya tide nanga wan speshaal boskopu gi alamala fu unu. A no tak' mi na wan man san sabi en moro bun leki unu, ma leki fa un si ini a wroko san mi e du, mi e verdiep misrefi, want unu leki datra, un de moro in contact nanga den sma san abi a COVID. Èn mi e gi mi diensten ook tu na ICU ini AZP. Dus mi e si san e psa ini a COVID situatie fu a kondre. Dus dati meki mi taki, kon mi tyari wan boskopu speshaal gi ala den yonguwan, den sma san kande un de nanga wantu prakseri fa un mus paki a sani aan, fa un mus los den sani op. Wel, dati meki mi dya, èn mi wani tyari wan pikinso moro informatie gi unu. Oké, leki fa un kon si, minister taki code zwart gi den at'oso, code paars ini a kondre. Kon un bigin nanga a tori dati. Code paars ini a kondre, te nanga now un no ben abi en ete. Ma code paars wani taki niks moro leki dati a kondre srefi, ala sei abi COVID. Un e si COVID ini ala den distrikten. Èn un e si tak' ala sma, yu buurman, yu buurvrouw, yu tante, ala sma kan abi en. Dus a COVID no de moro geïsoleerd ini wan bepaalde birti, ma a de leki fa un taki en panya panya. Dati na a eerste sani, dan un e kari en code paars. Na wan ogri sani, want efu a sani bo de ini wan bepaalde birti, dan yu ben kan si tak' ai, mi no e go drape. Ma nownow de, yu kan de ini wan wenkri, wan supermarkt, wan bangi, wan verzekeringskantoro, ala sei a kan de. Dan san un si now, a minister taki ei, pas op de plaats, un o stop ala sani now even. Den man taki total lockdown. Èn helaas a sani dati e kiri unu, a sani na wan hebi sani, ma tra fasi no de nownow de. A tweede sani, na a moro belangrijk sani, dati na un verpleging, un zorgcapaciteit. Èn un e yere now ala at'oso span. Den man poti nyun presi fu poti sma, den presi dati srefi span. KKF teki sma, a presi kon span. Dus efu yu kon siki now, of yu granmama, yu tante, den kon siki, èn yu wani go na wan presi fu go teki hulp, kande yu no e feni wan bedi, kande yu no e feni wan hulp. Èn yu luku, efu yu abi a COVID, yu e lasi blo. Na wan takru sani drape, efu yu no man kisi blo. Dus kon un tan gezond, kon un tan gezond, kon un no abi fu go drape srefsrefi. Wan tra sani yu e si ini den at'oso, want mi, leki san mi taigi unu fosi kba, mi e wroko, mi e yepi ook tu leki vrijwilliger ini a ICU. Fosi ini a eerste nanga a tweede golf, a ICU ben de wan presi pe yu ben si sikisma, sma san abi overgewicht, sma san abi bloeddruk, suiker. Èn a ben de moro furu sma owru moro leki 50 nanga 60 yari. Wel, mi kan taigi unu nownow de, efu yu go na ICU, yu o si sma leki yusrefi, yongu sma. Den kon drape sondro wan medische afwijking, leki fa un kari en. Dus den kon drape gezond nanga wan COVID-besmetting, èn den kon siki zodanig tak' betreurenswaardig den kon lasi den libi. Dus san mi e taigi unu na trutru tori. A no granisma, a no bigisma wawan e kisi a sani takru. Ma unu yonguwan kan kisi en even moeilijk leki fa den bigisma e kisi en. Èn dati meki mi e aksi unu, un abi fu denki a sani wan tra fasi. Want a eerste nanga a tweede golf, un ben abi a eerste variant. Nownow de un e taki abra wan nyun variant. Wan moro tranga COVID, wan moro ogri COVID. Den man kari en Braziliaanse variant, kande yu yere a sani dati, trawan taki Manaus variant. A nen no e meki niks uit, want a no de ini Brasyon wan, a panya tapu heri grontapu, èn unu owktu abi en ini Sranan nownow de. Dus den sani disi mi e taigi unu speshaal, want kande yu abi sma dorosei san o kon taigi yu lawlaw sani. Tak' mi kisi COVID, èn a sani ben de gewoon wan pikin griep. No, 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 no. Mi si den sma ini ICU, èn mi si fa sma lasi libi drape. Sma san no ben abi fu lasi libi. Ma san ede a psa, omdat a COVID disi na wan ogri wan. Dus, èn dan yu o prakseri now taki mi Gado, ma dan mi no man go na strati moro, dan now mi abi fu tan na oso. A bun fu tan na oso, a bun fu tan na oso, ma te yu mus go na strati, yu abi mogelijkheid. Èn dati na a mondneuskapje. Efu yu weri a sani dati, yu e verklein a kans moi moi fara kba taki yu no o kisi en. Èn efu yu wani de helemaal zeker, koloku taki granlanti now abi wan gelegenheid, èn dati na a vaccinatie. Èn dan mi wani taki even abra vaccinatie, want a woord taki kande gi bepaalde sma wan nieuw woord, maar waarschijnlijk ini yu skin vaccinatie de kba. Want di yu ben geboren, yu mama ben abi fu tyari yu go na den klinieken fu a RGD-poli of a toso, èn drape yu ben kisi wan pikin spuitje, èn a sani dati den man ben kari DKTP-prik. A sani na wan vaccinatie. Efu yu trapu tapu wan frustu spikri, den man o gi yu wan kleminjectie, noso tetanusprik. Na wan vaccinatie. Efu yu wani go na buitenland, bepaalde kondre e aksi yu, yu abi fu teki gele koorts. Na wan vaccinatie. Dus vaccinatie a no hocus pocus, a no gevaarlijk sani. Vaccinatie na gewoon wan sani taki yu skin, te a siki kon baka of te a siki kon miti yu, yu skin e herken taki disi na COVID. Èn den srudati ini yu skin, den de gereed kba fu feti na COVID. Dus a vaccinatie o bereid yu skin voor. Èn na wan pikin spoiti. Èn a no gif, a no omdat man poti film na Facebook taki wan magneet e plak taki a sani na wan bepaalde dre. Nee, na lawlaw sani. Misrefi kan nati dyaso, dan mi plak wan magneet hori, dan mi e kori ala sma taki a sani na wan gif. A sani a no wan gif. Mi teki mi tweede vaccinatie. Mi no wan sani mi no merk op. Mi mama srefi, a sma teki en vaccinatie tu. So yu granmama srefi kan go teki en. Afgelopen wiki in Nickerie, wan vrouw fu 99 yari go teki a vaccinatie. A moro owru burger fu sa teki a vaccinatie. Respeki gi den sortu sma dati. Dus daarom mi e taki nanga un alamala, un yonguwan. Yu si president opo a sani kon na 18 jaar toch? Dan un sabi taki ala un sma sa de ini risico, un de gezond. Bepaalde kondre nownow de, den man no e taki COVID tori moro. Te yu e luku voetbal na tv now, yu e si taki den stadion span toch? Pe unu de? Un de ini un oso. Un de ini un oso, un no man go na strati srefi. Sanede den stadion span? Omdat den sma na dubbel gevaccineerd, nanga den man e du wan PCR-test. Dan den man kan go na strati. No wan lockdown tori un no e taki. Dus leki fa mi e taigi unu toch, leki fa mi sidon dya, mi no kori unu. Mi na wan datra srefi, mi stuka fu den sani disi. Wan vaccinatie na wan falek normaal sani. Èn efu yu teki en, dan yu e firi moro gerustgesteld. Yu e firi taki, ei, takru sani no o miti mi. Kande a dei fu a vaccinatie srefi yu kisi pikin korsu, wan pikin edehati, ma verder yu o betre èn yu o kon bun baka. Baka dati efu ala man teki a vaccinatie, leki fa president taki, un kan go na strati baka dati, un kan opo a kondre baka, meki pikin moni baka, meki a kondre drai. Want now a no e drai, ala man e firi en. Ala man e firi en, misrefi e firi en, mi na wan ondernemer, ma mi e firi en tu. Want te mi e tapu mi poli omdat sma no mag kon na soso spoedgevallen, mi no e verdien niks. Dus yu nanga yu, mi e begi unu, ala den presi yu e yere now, e bari na tv, e bari na radio, e bari tapu Facebook, pe yu kan go teki a vaccinatie. Yu no mus twijfel. No meki sma kori yu no wan dei. Yu gezondheid de ini yu anu. Wan man sa wani taki lawlaw sani, a man dati na fu go teki a spoiti. Tamara te a man de na ICU, a man sa go prakseri taki na a man fowtu. Ma sorgu taki yu no e go doro drape. Want sma san e go ini sei now, wan lo fu den no e gwe lopend, nanga wagi den gwe. Dan mi taigi bun sani kba. Dus mi e begi unu, tamara, yu leisi na koranti pe wan presi de pe yu kan go vaccineer. No twijfel, no twijfel. Kon go vaccineer alamala, meki a heri COVID sani disi kon kba now na ini wi Sranan. Mi e bari wan switi odi, èn take care, stay safe, èn no du lawlaw sani.